Merhabalar, yepyeni bir seriye hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Medieval Dynasty'ye başlıyoruz. Şöyle anlatayım kısaca. Çok fazla deneyimim yok. İnanın beraberce öğreneceğimiz bir oyun olacak. Kaynak topluyoruz. Mümkün olduğu kadar bol bol yerde gördüğümüz her şeyi alacağımız bir seri olacak. Köylere gideceğiz. Köylerden arkadaşlara dinleyeceğiz. Köylüleri toplayacağız. Kendimize sıfırdan yepyeni bir yaşam alanı kuracağımız bir seri olacak. Bildiğim kadarıyla haydutlar falan da var. Yani izleyerek sadece tecrübe ettim. İlk defa oynuyorum. Ufaktan ayarlarımı yapmak için birazcık baktım. Ve şu anda sizlerle beraber bilenler varsa arkadaşlar mutlaka yorumlarda abi şunu böyle yap bunu böyle yap gibi tavsiyelerde mutlaka bulunun. Gerçekten ilk defa oynuyorum diyebilirim. Bildiğim kadarıyla bol bol kaynak toplayacağız. Köylere gideceğiz. Görevleri yapacağız. Belli başlı odaklanmamız gereken işler var. Evlerimizi yapacağız. Köylüleri de davet edip 10 numara 5 yıldız bir sistem kurmaya çalışacağız. Abi mekan bu. Manzara bu. Gördüğünüz üzere. Hayvan avlama işleri var. Köylülerin hemen hemen hepsiyle etkileşime girebiliyoruz galiba. Birazcık haydutluk yapacağız. Ondan yana sıkıntı olmasın. Yani belanın kendisi olacağız diyelim bu seride. İte kopa papuç bırakmayacağız abi. Bu devirde öyle herkese sırtını döner eyvallah abi çekersen burada seni harcarlar. O sebepten dolayı biz kendimizi harcatmamaya çalışacağız. Yani örnek olarak söyleyeyim. Şurada bir sandık var. Şöyle etrafa bakacağız. Sandık boşmuş maalesef. Şuralarda bir şeyler var mı? Alabiliyoruz mu? Şurada balta malta bir şeyler var galiba ama yok. Alamıyoruz. Maalesef onları alamıyormuşuz. Çubuk toplamaya devam edelim. Dediğim gibi kaynakların hepsi bizim için gerçekten önemli kaynaklar. Taştır, çubuktur, sopadır, kürektir. Bunların hepsini arkadaşlar tek tek toplamak zorunda kalacağız. Şurada bir dayı varmış. Ben buradan çıkayım abi. Şimdi bizi orada görür bir şey kaybolur. İhale bize kalmasın. Şu sol yukarıda bir ünlemimiz var. Oraya doğru gideceğim. Ufak tefek görevlere bakacağım. Neler var neler yok. Paramız var mı yok mu? Bunların hepsini beraberce öğreneceğiz. Burada ne yapıyorlar abi? Buğday mı dövüyorlar? Aynen. Buğday dövüyorlar. Biz de bu köyde artık yeniden bir yaşam kurmaya başlayacağız. Köyün içine kurmayız. Biz biliyorsunuz biraz da aykırı bir kişilik olduğumuz için ufaktan köyün dışına doğru yerleşmeye çalışacağım. Burada mı acaba bizim dayı? Aynen burada. Yazıları çok fazla okumayacağım. Hızlı hızlı geçeceğim. Görevlere bakarız. Bize ufak tefek görevler verecek galiba. Ya da ben okurum oralarını keserim arkadaşlar. Affedersin seni başka biriyle karıştırdım galiba. Burada yeniyim. Vesaire vesaire. Annemi tanıyor muydun diyelim. Anladığımı sanmıyorum diyelim. Bize bir arazi veriyor. Ücretsiz bir arazi verecek. Yıllık olarak kirala vergini öde. Vergi ödeyeceğiz yani. Saraya vergi ödeyeceğiz bir toprak karşılığında. Anlatsın bize dayıcım. Oyunun Türkçe altyazıları olması çok iyi arkadaşlar. Bu arada kulaklık takmıyorum. Bilginiz olsun. Herhangi bir yere gidip çevireceğiz anladığım kadarıyla. Kardeş burası bizim deyip oraya artık ufaktan koyulabileceğiz. Nerede bizim görevler abi? Günlüğün içinde mi? Burada değil. Yeni bir başlangıç diyor. Aynen. Taş balta üretmemi söylüyor. Hemen üretelim abicim. Üretim şeyi neredeydi bizim? Şuradan mı yapıyorduk? Yok. Bir dakikanızı rica edeceğim. Aynen buradan yapıyoruz abi. Taş baltamı ürettiğim anda görevimizin bir tanesini yapmış olacağız. Biraz yavaş üretiyoruz. Ben bazı şeyleri açtım. Orta zorlukta oynuyoruz. Yani öyle maksimum seviye çıkartmadım zorluğu. Genelde tavsiyelerin içinde zaten mümkün olduğu kadar minimal. Herkes buraları şey yapmış. 10 haleden şöyle de kazanacağız. 5 sayı bina sayısı sınırı 5'miş. 5 tane bina yapabiliyoruz şu anda yani. Tamam güzel. Nereden açtık burayı? Q'dan açtık. Bina inşaatımız var mı? Var. Tamam evimizde yapabiliyoruz. Güzel. Şimdi belanın ta kendisi olmaya hazır mısınız arkadaşlar? Şöyle öğrendiğim 3-5 teknik var. Şuna bakalım. Şu eve bir girelim. Gelen giden var mı? Şöyle camdan bir kestireyim abi kendime. Çok da bir şey yokmuş için açıkçası. 2 tane sikke için burada bu riske girmeye gerek var mıydı? Alamadık mı? Aldık. Evet aldık abiciğim. Aldık. Şunu çalsam ne olur? Tut tut tut. Yukarıda dayı bakıyor bize ya. O bizi patlatır abi. O bizi patlatır. Dediğim gibi ufak ufak böyle minik minik belanın ta kendisi olmaya hazır ve adayız. Biraz kaynak toplamak bizi zorlayabilir. Köylüleri yanımıza katana kadar yani şu köyden vatandaşları diyeceğiz ki kardeşim gel
Bak ben oraya 10 numara 5 yıldız bir köy kurdum. Neden bizimle takılmıyorsun? Biz bunlardan daha gelişmiş bir şeyler sana sunabiliriz gibi şeyler yapıp adamları yanımıza çekmeye çalışacağız. Benim bir yerde bir görevim var ama nerede olduğunu anlamaya çalışıyorum. Galiba şuralarda bir yerde. Yukarıdaki sarı ünlemlere bakarak ilerlemeye çalışıyorum. Ya da haritayı mı açsak? Aynen tam da şurayı gösteriyor sanki. Yok, biraz daha mı ileriye gideceğiz? Evet, bu arkadaşla bir görevimiz varmış. Yardımcı olabilir miyim diyelim. Adam diyor ki cepte hiçbir şey kalmadı. Bu sene tarladan da bir verim alamadık. Ben dedim ne yapabilirim senin için? Gerçekten yapar mısın ama çok büyük bir meblağ bu diyor. Yardım edeceğim diyelim. Tamam, sohbeti bitirelim. Tamam verelim abi. 50 sikke para istiyormuş. Bizde var zaten. Burada senin umarım geçinip gitmeye yardımcı olur diyor. Buyur kardeşim. Hadi kendine iyi bak. Bir 50 sikke verdik. Onun karşısında bir haneden şöhreti aldık. Sana borçluyum görevini tamamlamış olduk. Başka bir görev daha mı açıldı bu adamda? Yok. Başka yerde bir görevimiz daha varmış. Bu da şu ilerleri bir yerleri gösteriyor ama burada bir adam mı var acaba? Adama doğru mu gideceğiz? Evet, tarlada çalışan bir tane dayımız var. Dayının Alvin ne haber? Senin için ne yapabilirim diyor. Selam ben Racimir dedik. Ben de Alvin. Hayata başlayabileceğim bir yer arıyorum. İyi şanslar o zaman dedi. Mesela ben çiftçiyim. Benim işim arazinin verimli kontrolü. Her sene aynı işi yapıyorum diyor. Bir süre sıkıcı olmuyor mu dedim. Abi Alvin'e bir tane çubuk mu vereceğim? Ben anlamadım ama şu an elimde 36 tane var. Yok, buraya vermeyeceğiz. Biz şeye vereceğiz. Diğer çocuğa vereceğiz çubuğu. Tamam, şimdi oldu. Tahta kılıçlarla oynamak istiyormuş anladığım kadarıyla. Çok fazla okumuyorum arkadaşlar. Yüzeysel okuyup geçiyorum. Çok da vakit kaybetmemek için işin açıkçası. Biz şimdi o ufaklığı bulacağız. Ona bir tane tahta çubuk vereceğiz. O da onunla artık kılıç kalkan mı oynar ne yapacak bilmiyorum. Bizim velet nerede? 37 metre ileride. Şuralarda bir yerde o velet ya. Velet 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 velet. Neredesin velet? Şurada mısın? Sen misin o? Aynen bu velet. Ne haber? Ne haber Delebor? Tamam, 20 haneden şöhreti daha kazandık buradan. Dediğim gibi ilk bölümde biraz görev odaklı olacağız. Ufaktan da evimizin temellerini atmaya çalışacağız. Ben şuradan yapabileceğim başka bir şey var mı? Hiçbir şey yok çünkü kaynak yok abicim. Kaynağım yok. Kaynak işine girmem lazım. Oyunla alakalı arkadaşlar bildiğiniz şeyleri yazarsanız bir kısa yolu mutlaka vardır bazı şeylerin. Ben de onları en azından öğrenmiş olayım. Şuradan çıksam şu evin üstüne. O adam bizi görür mü? Sandık boşmuş be. Dedim buradan bir şeyler tırtıklarız ama tırtıklayamıyoruz maalesef. Böyle ufak ufak yolumuzu bulacağız. Anladınız siz sistemi zaten. Minik minik götüreceğiz bu işi. Şimdi ben buradan bu kalası alsam bu çocuk beni görür mü? Etrafta başka birileri var mı? Yok. Mesela al abicim şu kalası cebine at. Ondan sonra şuradan şunları hemen cebe at. At abicim at. Ağaç kesmeyle uğraşacağız yoksa. Çaktırmayalım. Etrafa baka baka sakin sakin şu işleri çözeceğiz abi. Böyle böyle gideceğiz. Sistem bu, anladınız. Ağaç kesmek vesaire taş toplamak o işlere tabii ki gireceğiz. O işin normal standart versiyonu. Biz birazcık da aksiyonlu oynayacağız diyelim. Kardeş senin çocuğa ben şeyi verdim. Sorunu çözdüm, hallettim. Verdiğim çubukları anlattım. Şövalye hikayesi vesaire teşekkür ederim diyor. Evet, bu işte tamam. Bir sonraki yazı bekleyeceğiz. Alvin'in hikayesini dinlemek için birazcık vakit geçirmem gerekecek. Biz de arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Haritamızı şöyle açalım. Ben diyorum ki bu taraflara çok fazla gitmeye gerek yok. Yani köyler genelde hep bu taraflarda olduğu için ben şu alana bir yeri kurulma taraftarıyım. Ya da hatta şu araya, şu bölgeye kurulalım ki hem bu köylere ulaşımımız sağlansın hem de şuradan da o tarafa da gider işimizi hallederiz diye düşünüyorum. Çok fazla açılmanın bir esprisi yok arkadaşlar. Su kaynağı bizim için gerçekten önemli. Su lazım bize. Bu sandık boş. Burası bizim geldiğimiz yer mi? Aynen buradan aşağı inmiştik galiba değil mi? Evet doğru tamam buradan inmiştik. Biz şimdi ufak ufak köyü bir tıklaya dolaşalım. Sağında solunda bir şeyler varsa bir bakalım. Bunları alabiliyoruz mu mesela? Alamıyoruz abicim. Bunları alamıyoruz. Tamam. Görevlerle alakalı dediğim gibi yapmamı gerektiren bazı mutlaka ince dipnotlar vardır. Onlarda yardımcı olursanız gerçekten çok daha kolay bir seri ilerlemiş olacak bizim için. Zaten mantığını bir kavradım mı tıkır tıkır gider.
Anladığım kadarıyla şuradaki köylü arkadaşları köyümüze davet edebiliyoruz. İlişki kasabiliyoruz. Hani bir sevgili manita tarzı bir ilişki yapabiliyoruz. O da bizim için bayağı bir avantaj olacak. Ben bulduğum her şeyi topluyorum arkadaşlar. Çubuk, dal, ne bileyim aklınıza ne geliyorsa taş, toprak hepsi bize lazım. Dere kenarlarında hasırlar var. Hasır bizim için çatı imalatında bayağı bir lazım oluyor. Onu biliyorum. Onun haricinde ağaçlardan kütük elde ettiğimizi, yakacak odun, çubuk vesaire gibi birçok şeyin yerdeki kaynakları toplayarak yaptığımızı öğrendim. Onları tabii ki baka baka, izleye izleye öğrendim birazcık. Biz de kendi yorumumuzu katarak hayatta nasıl kalınır, sapiyenleri hayatta tutabildiysek biz de burada bir şekilde hayatta kalırız diye tahmin ediyorum. Ben bir yerden mızrak yapacağım kendime arkadaşlar. Bir de bıçak yapmayı planlıyorum. Şu mızrak adetini nasıl arttırıyoruz? Onu bana söylerseniz, ben baktım ama bir türlü çözemedim arkadaşlar. Şöyle geliyorum. Yani her R daha fazla üret yazıyormuş. Tamam, şimdi oldu. Şimdi oldu. Bunu nasıl çekiyoruz? 2 tane. Tamam, 2 tane mızrak üretelim. Toplam 3 tane mızrağımız olsun yani elimizde. Atma fırlatma işi var. Şimdi kuş var, böcek var. Sağda solda incik cincik dolaşıyor. Onların hepsini avlayacağız abicim. Biz de ufaktan şu kaynak toplama işlerini yapalım ki ev kurmaya başladığımız anda diyelim başımız rahat rahat, yani sırtımızda yükümüz olsun. Yani gidip tek tek bir daha kaynak toplamak durumunda kalmayalım. Şuradan birazcık kamış mamış işine de girelim. Çatıyı yaparken lazım olacak. Ben bu gece dışarıda yatmayı düşünmüyorum. Yani mümkün olduğu kadar evimi kurup evimin içinde uyumayı planlıyorum. İlk geceden ilk görevimizi evimizi yaparak halledelim abi. Belki yanlış yapıyoruzdur. İlk başta daha başka işler yapmamız gerekiyor olabilir. O sebepten dolayı beraberce öğreneceğiz abi bu işleri. Valla bayağı bir kaynak topladım. Yani bayağı bir şeydir, hasırdır vesairedir, ıvırdır zıvırdır, çubuktur. Taşım eksiktir büyük ihtimalle de taş da topladım. Yerlerde gördüğüm taşları vesaireleri aldım. Arkadaşlar benim görüşüm, şurayı biraz geçelim. Yani şu köprüden de şuradaki köye ulaşabiliyoruz. Aynı zamanda ileride de bir köprü var. Orada da bir köyümüz var. Böyle düzgün bir noktaya, şeye yakın, yani şu göle yakın, dereye yakın bir noktaya yerleşelim ki içme suyu sıkıntımız var. Şöyle sol altta görüyorsunuz bayağı bir etkinlik gerektiren, işte yemekleri, staminadır, zehirdir, birçok sıkıntılı durumlar var. Onlardan korunmak için ufak dut varmış. Topla abi, dut yeriz ya, severiz dut. Yani böyle meyvelerin, sebzelerin yakınlarında bulunursak bizim için güzel olacak en azından yeme içme konusunda. Bir de bu oyunda ticaret var abi. Bildiğim kadarıyla bir şeyler üretip satabiliyorsunuz veya işte bir şeyler alıp satabiliyorsunuz. O yüzden dolayı biz bu toplama işini biraz bazen abartabileceğiz ya da işte köylüleri bir çağırabilsek yanımıza, onun için de birazcık tabii ki bölümün geçmesi gerekecek. Başlangıçta bütün yük bizim sırtımızda her zamanki gibi. Sırtımızı yükleyeceğiz abicim. Şuralar nasıl arkadaşlar? Buralara kurulalım mı? Biraz daha gitsem mi? Bilemedim. Çok da ormanın derinliklerine inanın açıkçası gitmek istemiyorum. Bu işin çünkü bir de haydut tarafı var. Bildiğim kadarıyla. Bu nasıl çubuktan o direkt kütük. Vallahi çubuk dedi ama o bildiğiniz kütüktü arkadaşlar. Bence şuralar gayet güzel gibi gözüküyor. Aşağısı da şöyle indiğiniz zaman direkt su manzaralı, deniz manzaralı bir nokta. Burada dutlarım da var. Acıkırsak dut yeriz. Ormanın şurasına kurulalım derim. Şöyle haritadan da ben bir tam olarak bir göstereyim. Mutlaka daha kötü veya daha iyi yerler vardır. Dediğim gibi onları beraberce istişare ederek bakarız. Abi ben şu anda tam istediğim noktaya geldim. Yani şu noktaya geldim. Burada bir köprüm var. Burada bir köprüm var. İki taraftan da köylere gidip gelebileceğim. Aynı zamanda da kendi köyümü de şuraya inşa etmeyi planlıyorum. Hatta ilk evimi şöyle şu manzaraya karşı atabilirim. Yola da yakın olsun aynı zamanda ki rahat rahat gidip gelelim abi. Kimse sıkıntıya girmesin. En düşük ev bu. Yani en kaynak az isteyen ev bu. Diğerleri kütük, kalas, malas istiyor. Bizim şu an kalas yapabilecek bir durumum yok. Abi şöyle evin kapısı yola bakarsa daha güzel olur bizim için. Şöyle bence tatlı. Şöyle tatlı değil mi? Aynen. Tam olarak karşıya kurduk. Şimdi bize ne lazım? Bize çekiç lazım abi. Çekiç. Tahta çekiçimizi üretelim. Ufaktan inşaatına başlayalım. Balta malta da yapmam gerekecek. Bir de bunları şeye koyma işi vardı. Dur bir dakika şimdi. Envanter. 2 de mızrak var. Bir de balta var. Çekici. Nerede bizim çekicimiz ya?
Görüyor musunuz arkadaşlar? Çekiç, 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 çekiç. Şurada. Abi çekici ben 5'e koyayım. 5'te dursun çekicim. Bastığım anda imalata geçelim. Aynen abicim. Ne oldu? Kütük bitti. Çok güzel. Ufaktan ağaç kıymaya başlayacağız. Kütük lazım çünkü. Bir de ağaçların köklerini de yerden kaldırabiliyormuşuz galiba. Öyle bir dipnot öğrendim. Böyle yerde kalmayacak. Kestikten sonra düşüyor. Hü menüsünden tamam onu anladık. Onu öğrendik. Bize biraz kütük lazım dayının. Birazcık ağaç indireceğiz ama yapacak bir şey yok. Tamamen konaklama niyetimiz var. Başka bir niyetimiz yok. Gördüğünüz gibi sağ tarafta bir de staminalar var. Bir de bunların kafama inmemesi lazım. O da bizim için büyük bir handikap. Beynimize düşerse Essela diye selamımızı verirler köyde. Ondan sonra ikindi namazına mütakip bizi gömerler arkadaşlar buraya bir yere. Dikkat edeceğiz. Kütükleri kafamıza düşürmemeye çalışacağız mümkün olduğu kadar. Tamam mıyız abi? Ne durumdayız? Şu anda kaç tane oldu? Benim ev neredeydi bir de? Evin şeyi olmadığı için göremedik. Temeli. Oo bayağı güzel. Merdivenle falan çıkacağız. İyi hoşumuza gider. Abi kütük bitti mi? Oğlum şaka mı yapıyorum? Bu kadar kütüğü ben nereden bulacağım? Neyse kesmeye devam. Şu önümüzü açalım. En azından nehre kadar böyle görülen bir noktayı tertemiz temizleyelim abicim. Bize birkaç tane balta lazım olacak. Oluşturma menüsü ev çeşitleri. Tam evi anladık ya. Reis yapıyoruz ya evimizi. Niye aynı uyarıyı verip duruyorsun? Yapıyoruz evimizi yavaş yavaş. Balta malta birazcık. Balta bizim için handikaplı. Çünkü çabuk şeyi bitiyor. Çabuk kırılıyor diyelim ama taş balta. Daha bunun demir baltası falan da var gördüğüm kadarıyla. Demir balta mı var? Böyle artık bir şeyden kalay balta mı var? Kesilmedi mi? Kütükleri topla abicim. Topla. Hızlı inşaat menüsünü falan açtım. Eğer anladığım kadarıyla eğer oysa tıkladığım anda evi yapabiliyoruz diye tahmin ediyorum. Olursa hoşumuza gider. Olmazsa birazcık uğraştırır bizi. Tüy müyü de alıyoruz ama ne yapacağız tüyleri? Herhalde ok yapımında kullanacağız. Kes abi şunu da. Ver benim kütüklerimi. Ver. Şu ev işini halledelim bir an önce ya. Başka kütük kaldı mı sağda solda? Hava hafiften kararıyor arkadaşlar. Anladığım kadarıyla aynı. Yo daha aydınlık. Biz ormanın içindeyiz diyor öyle galiba. Biraz onun etkisi olabilir. Aynen tekte yapıyor mu? Yo tekte de yapmıyor. Abi çılgınlar gibi şey gidiyor ya. Neyse biz şuraları vuralım da. Bir tek kütük işimiz kalsın. Kütük işi en kolay. Ağaç kese kese buraları halledeceğiz. Ben şu evin ana hatlarını bir bitireyim. Arkadaşlar oraları keser gelirim. Zanaat atölyesi falan açıldı ama şu anda onu yapabilecek bir kaynağa sahip değilim. Daha evimi yapamadım abi. Gördüğünüz gibi ama iskeletini oluşturduk. Ev gayet tatlı bir şekilde duruyor. Şimdi kalasını kütüğünü bir toplayalım. Güzel güzel evimizi yapalım abicim. Çok sıkıntı olmayacaksa bizim için. Kafama düşmesin diye arada havaya bakıyorum da. O yüzden kusura bakmayın. Arada böyle havaya doğru mouse kaldırıyorum. Ağaç kesiyoruz abi. Kafamıza gözümüze bir şey düşer. Allah muhafaza. Staminam da bayağı takla attı. Birazcık dolduralım staminamızı. 3 tane ağaç kestim. Bana bu küçükler yeter mi acaba? Yetmeyebilir. Dediğim gibi yetmezse bir daha keseceğiz. Birkaç tane daha. Büyük ihtimalle yetmeyecek de bize birkaç tane lazım. Arkadaşlar çok kaynak gidiyor. Bayağı bir kaynak lazım. Biz ikinci ev falan nasıl yapacağız gerçekten bilmiyorum. Meşale falan da lazım bana. Hava çünkü bayağı bir kararmaya başladı. Gözümüz gönlümüz görmesi lazım ki rahat rahat işimizi halledelim. Grafiklerle alakalı da bir sıkıntı varsa onu da mutlaka yazın. Ona da bir ayar, bir optimizasyonu vardır mutlaka. Şu an çünkü karanlık oldu gerçekten. Siz bile belki görmekte zorlanıyor olabilirsiniz. Meşale yapmam lazım benim. Meşale. Gel abicim şuraya. Meşale nerede? Şurada. Yapalım bir tane meşale. Sabit böyle yere koyacağımız bir şey olsa daha güzel olurdu da. Oğlum niye yakmıyorsun meşaleyi? F ile yakıyormuş. Ben de diyorum niye yakmıyor meşaleyi. En azından görelim abi. Tamam kapısını penceresini yaptık. Elimizde 7 tane daha kütüğümüz var. Kaldı 5. 4 köşeyi döneriz. Çatıyı döner miyiz bilmiyorum. Bir de bunun içerisi var değil mi? Belki bir tane daha ağaç kesmek durumunda kalabiliriz. Bitti. Kütük bitti gene. İyi evin 4 köşesi belli oldu. Ufak tefek sağda solda bence kütük vardır. Çünkü ben bayağı bir ağaç kestim. Kütüklerin bir kısmına ulaşamıyorum. Bulamıyorum yani nereye gittiklerini.
Şunu da indirelim. Bu ağacı da indirelim. Tertemiz. Sonra işimize kaldığımız yerden devam edelim. Yavaş yavaş gece oluyor. Karnımız acıkıyor. Av işi var. Daha çok işimiz var arkadaşlar. O köyden o kalasları malasları götürmeseydik bak şimdi daha çok ağaç kesmek zorunda kalacaktık. Tamam ya, bu bölümde biraz böyle belanın ta kendisi olma yolunda ilerleyeceğiz. Bela olacağız biraz adamlara yani. Yapacağımız en büyük huzursuzluk çıkartmak. Ne bileyim köyde gasp veya işte ne bileyim köyde ufak tefek kutu mutu yağmalama işleri bizden sorulacak. Buraların yeni ağası benim abicim. Evimi de yapıyorum buraya. Artık beni buradan kimse de çıkartamaz. Bundan sonra böyle takılacağız. Hanedan puanı var. Onunla alakalı dediğim gibi hanedan puanını düşürmememiz lazım. Yakalanmamamız lazım yani. Mümkün olduğu kadar sessiz, sakin. Ya bu çocuk da ne kadar uslu çocuk dedirte işimizi götüreceğiz abi. Çatının bir tanesini yapamadım. Niye anlamadım. Orası yüksekte kaldı herhalde. Boyum yetmedi. Heh, tamam oraya da vurduk. Abi şu ev biraz şuradan kötü olmuş. Buraya da vur. Buraya da vurduğun anda bir tane daha mı kütük lazım? Bir kütük için evimi bitiremedim be. Başka bir şey yok galiba. Bir tane kütük işini hallettiğim anda olay çözülecek. Yani şunu kesersek olay tamamdır abi. Gece olmadan en azından hava tamamen kararmadan yatağımızda yatıp mışıl mışıl uyuyacağız. Gece kondu dedikleri bu işte arkadaşlar. Bir gecede ev işini hallettik. Adam ama bize dedi ki git kardeşim istediğin yere evini dik. Kimse senden bir şey istemiyor diye ben icazetimi aldım. Tamam açım biliyorum farkındayım. Evimi bir bitireyim sonra geleceğim yemeğimi de yiyeceğim. Alttan uyarı veriyor açsın. Açsın öleceğim birazdan diyor. Tamam burası halloldu. Arkadaşlar evimiz vatana millete hayırlı uğurlu olması dileğiyle şöyle gördüğünüz gibi tahtadan tamamen tahtadan yapılmış. Yani yerden böcek möcek çok fazla girmesin. Hem altını da şöyle odunluk gibi kullanırız. Alt katı da var. Bence 10 numara 5 yıldız bir ev oldu. Bu çağda çok bile. Bu çağda çok bile abi. Girelim. Böyle ufaktan. Ben şöyle çift kişilik yatakta yatayım abi. Tek kişilik yatak sarmaz bizi şimdi. Bu ne demek? Sıradan yatak. Uyu dedim ama uyuyamıyor muyuz? Elimde çekiç var diye mi acaba? Evet arkadaşlar elimde çekiç var diye uyuyamıyormuşum. Şimdi hallettik o işi çözdük. Ben de diyorum niye uyutmuyor beni niye şey yapıyor? Uyur musun kardeşim artık? Yat mışıl mışıl uyuyalım. Arkadaşlar ilk bölüm birazcık kısa olsun. Ben sizden geri dönüşleri bekleyeceğim. Beğenileriniz ve yorumlarınız gerçekten çok önemli. Neler yapmam gerektiğini de yorumlara yazarsanız gerçekten çok daha hızlı bir şekilde ilerleriz. En azından ben de biraz öğrenmiş olurum. Ufaktan öğrensek ona göre hareket ederiz. Bölümün sonu umarım bölümü beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenip paylaşmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.